Cardo Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Kachoti kipen ason the dungang thek kelongpon sar palam the chipaduksi richo cholongpo alam the ahok tema son silakha ke thomchen thong constituency ke palo rong mandu sar the ingti arong maker harsing ti sowachor basa pi ingti pi kachoti ki chokhana reda jai kadukawe chiri thong kep sose la soangbong sok kelongji mun pharohini sose cheji pusi pherang kengno nang chithando lapen ke bonghom ring luta pum suri sisosi longpon lo anpartame thoi the birikan tame pinangan longpon amri pen hemare bongrong report Karbing News Lalu aklong ingrup kan lang aklong bang dak pini ke bui bang ke nilimi hai la peni tum antas seme dak bang tek sarlo ingrup ke brecak aklong ingrup ke brecak an ke acap bang ke cap troksi par troksi le he oh par troksi builo lapleng bong bolote mon pharo kan dogi lapleng bong bulutang te ni pin beng kelang ke laki inglong so ka hoklo pine phuju karle ke chula pen pine kraida ta duta hai chubo samene tum aprang pen kilong kama tha pen plong te mon pharoini ke atam duyi ni ta pharoini ke long vek po nang lila si ke bui cheng lang mama aprang nda bui bom buidun lo la pen lila song grup ke ban bui long le lang boi pi ta me ingrup pho rai chak la pen ke phar throk si bote pharoi si ma di la an phro te pharoini phor ko thoma buisi bang builo stamina no bang ke la an achap la anang grup lo te la ke mon pharoini ka tam lo nang li ane pini bang ke kicheng sil mala ingrup ke la ke non pudam te na la ke nili me apok lo la ke nili baya apok lo la alang le tum pineng det kali pinangan long ta sineng ilang dun long le sabi pineng asini tala me hai tum han ke lang dun pen kama thadun pen la ana sok bui pen ko an silong gi ma la pen inglong mu the pe hede mu the milai le a the ke ni ke ni ani kan ta du sabi pineng ni a mu the tin ta ni li ke ot pen sami ardik seng lo mati di paso ka ding seng pulo dang ta ni li ke ma tha bang ke hajat noi la so ingrup ke rai chak pen phar throk si lo ke bui pen non aku pleng bong lo bote mon phar ni ke iji lo la pen abat du ji atam bang ni poi thelo ta mon phor ko thom long yi po bang ni pu pe ta mon phar ke long vek po atam bang du abat du uji Ningkani sek Lokhimon Sangha Soarlo Chingri amai pi mesen pen ke pachun pon Aningkan wanga son taksi Lokhimon Sangha Soarlo Chingri amai atum pen che pator pi ponsi pining aningkan lakhai kora throk dwarbaguri constituency angkang lakhai hini dolamara bapuram tok bi arong amai hongjai along ke paman pon ingdeng crazy ke chok ningkani sek amai pi mesen pen pachun pon lu Sai angdeng ateng pen ada por phai ke thom apor arnam Lokhimon aphan kang thir me thek pi pon lapen aphi arnam Lokhimon aphan angri si pen ro ar chupi du pon Bang swamai pi along kurusar lokhon ingdi hensek alamu chethan pon swar lo atung paprang du nangji swar lo aphat man peng chipi pon rak cherai kom thek nangji swar lo mati pe atum le paprang dun lo te khe hem tun boche pen cheng lo ham phang khe la pen long rita paprang dun si ching thur dun ji Kurusar lokhon ingdi hensek labang swalam chu RDPC karbi akhe so arlo atum angbong kache than kache pari pen angri si do thibra ke paprang dun nangji pu akhe mang pen ke dam dang suri hini rakre hini mati jonga chikloni phain korai si arni so arlo asong pen puthot so arlo chingri amai pu seng ponlu Guru alam the ateng pen RDGP ponsi Lokhimon Sangha Soarlo Chingri amai sengkan wang ta guru akengri along bangso amai pi pedu ponsi Lokhimon aron ke kroi arat doan angri si pet pen guru akengri humri si hirjumi chohangsi angri angdon pen chethan chepari mati chingwai chingsai amai pedu ponlu Bang so mai halong dun me phi kajet rong pipi kachepa hem phi amai along rap chun bang pi sami pi rohila ing dpi a hin pen si mai ke phalam the than pon lapen aluhi ke pachini asai angdeng en pon bang so mai halong aluhi sarpi aman pen sami pi promila kiling pi barim dun me phi Lokhimon Sangha chopha bangjang aluhi sami pi anima kiling pi sai phi swarlo lamchari amai ls atum pen chenglo dhorom ke kroi pe ke the kere aluhi atum pen chenglo Lokhimon aron ke kroi arat atum an chetong dunsi mailo RDGP dublo Kaziranga pen risan ingdi Karbi Anglong News to nang tum pini la solo chungri amai kwan ningkan ban se cheng ma la pen pining an kwan le tang lo ma la bang soi the tini thanik tha
Cardom kadu kabe ferangke tuma phansame ferangke am tum phansame ni li na kadu be phansame Cardom pajiriglo lasinon nilitum labangso Lokhimon Sangha sorlo chingri amei nilitum non labangso kibipon ke nilitum enek aprang pen abang ke sorlo song pasidoglo hadi sitame sorlo song pu pen uthot nilitum non abang ke sorlo tum taka chingri lo pu pen abang ke nilitum 21 December pen si mane labangso sorlo chingri amei pu piniani la taring koi raisi hadi labangso chingri amei nilitum dak bipon lo anin kan bang sitame Ini tela doan kan mensi long kan mensi kacitong itu nih. Nilitum ladak nilitum doan kacitong ke mana 119 doan si nilitum dak citong lo. Wa pisi tani pini bang ke mana nilitum non kedam tang November 26 tani tu chief minister program to kok madi lama si non nilitum mangkela 119 aduan pe sitame mane thek an mane bang ko usitame hedi lason si mane nilitum jehang cholo athema nilitum pinila tarik ko raisi la solo chingre me bang ke nilitum ke bibek nang ko athema nilitum akurusar lokhonen ten sek ani siang ko nilitum hanang thanik lo je la tarik ko raisi bang ke la matjo chiklo tarik ko raisi bang ke mane la kato kabe la Lokhimon Sangha kato kabe inglong arlo parai harai mane kato kabe kedo tumta mane kidila keme kale tikok ki hongha hongma la bangso hoda bangke mane ti taring koi raisi bangke miri parwet ke sitame mane kurua king rilong mane miri parpen chordom si mane hirjuni chohan bek nangji pesi ni tum phalasi la bangso ni tum sorlo kiduk kisum chuklem chodam la hai ki pachi khamji aphansi piniar ni nili tum phala bangso ni tum kurusar la so arni na pathi gi dale ni tum pha tang teni la mom ongdong tum long kena nga chetong don e tum dolang asla bangso sorlo chingri amei la bangso puthak thekini mesen pen liberta isi mesen pen pitha kado vera phan nili kado kabe pini kado kabe adowan sob adowan numke nang sitong dun ke thek de lo lasi kado kabe adowan tin asorlo tum phastame nili Lokhimon Sangha sorlo langchari asai phi ahin pen nili chuning rida malang thekela puenlo je kaike sitame ikuru nang pin khara teng pen kaching thi pen chenglok hem rit choboche echor phan ini pihupo phan chepalon pai po phan chepalon apen isumar aphan chelana chelahon pen kethe ke din ke paman dun thekje phat lapen ke hem rit kadu kabe saya teng pen chuklem chodam pen bang ateng bang ma kengkam ke chijorun thekje phat lasi mane la bang so ile tum karbi longri phan ke paklar kon thege phan ini tum sorlo tum sitame ar pudo lasi pini na chitong lum thek the tum an sitame guru naga bin khara teng pen nije sayang deng kecheklem red je phansi nilika to kabe adowan long ritin asolo to phansi tame nili chuning ri poninglo chorola PMA YG hemso kikim pi perek ajo kelong tunwek ahem tun atumpen ningdu chepaklang pon Nijangkar bianglong lakhahini Amri constituency along PMA YG hemso kelong vek atumpen account along tangka nangche thap det pen cheklojon sirke plengdet aphita hemso kikim pi pedet abangki ningduk mati manghumimi alamlu Sarkar pen kidok kelak heme jangri aphat panong PC PMA YG ahemso ron ponlu bonsi tami amri ahabar along penang an a beneficiary atuma phanki amithang account along tangka chethap det aphisita ahemso bang kimpi wangwe det si pamang hu pronglu Sonsi pini pherangke athengnu nangka chethandun atengki nilitum aphan sarkar pen nangkang hon kajin so pen hemso nangpilo lapen nilitum sitami ko anlone ning arong aje dolo bon sitami ning nang parong nak asonsi mandetlo athe account along tangka nang palut det pen cheklojon sirke plengdet aphita lapuson nilitum aphan hemso ke nangkim pipedet ke nilitum ningduklu athe kapre ka constituency along ke tang et pen non nilitum a constituency along lapuson Ketang tidet abang ke diufing maslai sitami ritarlip dun nang jipusi alang litumpe pachinipon. Lason sinon karbi anglong autonomous council kachari bom siyam Dr. Tuliram Rong hanglapen locally diufing maslaya tum sitami labang so hemso pakim ponvek jiaphan choning ripon. Amri pen hemari bongrung karbi anglong news.
ahok lo hem su long dun kuma men ben se long dun lo amen ke mili men pen si ke long dun ante karjilong ateng te nali tom ekon long tangka nang chi thap erlo chikleon sirke bagdulu pula solam ko ana hok lo nang pule he anang tum nang pulo hem bahata poisa nang lut erlo ke ngengi long chi che kam tha kuma seng ke chi che dam lo do ta do lo Julai ciklo malom tinang cithap ba te chikleon ko ando poi ni nang litum ka chima tha teng pulute Julai ciklo pen pulute non anabang ke ciklo jon kep bakta lirok thak thak ante laso ahem non ke alang litum nang klempo pumana chechak mate ko pisina chechak nang litum pa na chu pilo Oktober man aprang alom abang ke alang tum hormu janang ki war po nang ki kim po pule he man ke hala subang ko bor dolo hormu dokumen ason ason nai pula hai ta alang ni tum nang hang lo alang ni tum nang ke hang ason anta pita pidun et lo ID nai passbook nai Aadhaar card nai ta hola hai ta pidun lab lo pidun lab lo foto ka do ko beta pidun lab alang tum nang hang son an bang ke an la sopen alang tum nang hang det pen api aku la withdraw from abang ta alang tum la asitin la dokumen sa long si pa bonds la dakta suhinai ponta suhita chipidun lab lo nasi arjudun lang nili lasuhut he inte la tangka bangke nili kon long sang chi thap lo angke la sako lai ke nang ni tum si ulai dam poma mani li sinang chi dunang ji nang nelo pula he nang nelo stami hormu nang wak lo hem nang kim pilo tel la le matha no pulam le he to chok lon ti pumasila withdraw from long anta suhinai pulo chukuri dun lab lo ante ni nang litum la non tangka nang lut et pen chikleon sirke pa phi pleng et lo voi fit stami non anta hem theklong lelang la penang litum dokumen nang ke hanga linkedin pustami pachok dun lab lo voi fit stami ahem nabang nang kim pi la puson theklong le det la si ke thegeding mate karbyang long kachari ke thegeding mate dak local emisya phan kopini nang lipen puyima lalo nili kipu kang tung mate ka chuning ri kang tung alang litum phan la kipu jige lapulo chuning ri kang tung ke nili tum la anak kiduk akisung pen ko anone alang litum nang pili nang hon lo nang pilo pulo ningarong lo sitamino no bangke ajat na birta ta nang pitu te der masi asap su ningaduk dul chata son lo la sinono bangke alang litum phan ka chuning ri pati krim ke lalo nangkim pia sonte pusi nangkim pi vek tha wa bang se ka chuning ri ji pulo